Республикӕйы бӕрӕг кӕнынц, коронавирусӕй рынчынты нымӕц фылдӕр кӕй кӕны, уый. Знон вирусы бӕрӕггӕнӕнтимӕ рынчындӕттӕм бахаудысты аст адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй стационарты дзӕбӕх кӕнынц 49 адӕймаджы. Республикӕйы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, низӕй рынчынты нымӕц зӕрдӕхсаинаг нӕу. Ведомствойы иртӕстытӕм гӕсгӕ рабӕрӕг ис омикроны штамм. Парахатдӕр кӕны тагъддӕр. Специалисттӕ цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕнынц вакцинаци ӕмӕ ревакцинацийы ахсджиагдзинад. В связи со сложившейся ситуацией мы хотели бы рекомендовать это лицам пожилого возраста, людям с хроническими заболеваниями при посещении общественных мест использовать маску одноразовую, а также соблюдать дезинфекционный режим, ну, использовать средства для дезинфекции рук. И по возможности всем рекомендуем воздержаться от посещения мест массового скопления людей.